Mfise akanyamuneza ntangere ko kubona uno munsi turi kumwe ngaha muri iyi komine nziza ya Gitega, nkengurukira n'Imana kuko uru rugendo nagize mu makomine naruhereye ku mugwa mukuru w'ubutunzi, none uno munsi ndiko ndarusozera turi ku mugwa mukuru wa politiki. Nugushimira Imana kuko urugendo nkuru amakomine yose ugaheza urwo rugendo ufise amagara meza, ugaheza urugendo ubona ko abenegihugu bose baremye ku mutima banezerewe. Nongaha nyene ko nababonye ko mufise akanyamuneza, ico rero ni icizere yuko Uburundi turiko turatera intambwe. None nagira ndabasabe mumfashe dukomere iyo Mana amashi. Iyo Mana nyene niyo gukomerwa amashi koko, kuko niyo turinda, niyo dukomeza, niyo yaduhaye ibidutunga vyose. Uno munsi rero dukoraniye muri iyi komine nziza ya Gitega, muri iyi ntara nziza ya Gitega, umugwa mukuru wa politiki. Twakoraniye hamwe nk'umuryango ugize iyi komine kugira ngo twige neza ingene tugiye gutera intambwe mu bijanye n'ubuzima bwacu, cyane cyane mu iterambere. Mwaje rero gusanganira ikomine nshasha no gusanganira umurongozi wayo ayiramutswa, indongozi mwebwe nyene mwitoreye, suva ko mutamuzi mwaramwitoreye, ariko no munsi nugira ngo turonke akanya ko gusubira turi kumwe twese kwibutsanya amabanga azobajejwe. Muri iyi ntara ya Gitega mwebwe mufise ivyigwa vyinshi mwotegerezwa kwiga, kuko iyi komine ya Gitega niwo mugwa mukuru w'intara ya Gitega, ikongera intara ya Gitega nayo ikaba umugwa mukuru wa politike w'igihugu cyose cy'u Burundi. Murumva yuko mwebwe abo muri komine Gitega ni mwebwe mugiye gukora ibikomeye kurusha abandi, kuko ntimukorera gusa ngo ikomine yacu irateye imbere, mukora kugira ngo igihugu cyose kimenye ko ku mutima wacu ari muri iyi komine ya Gitega. Mukaba muzi yuko ishusho y'iterambere, ushaka kubona yuko iterambere riri ahantu, ubwa mbere ribonekera ku ngene dusa. Ishusho y'iterambere ry'ahantu ribanza kubonekera ku ngene twebwe nyene dusa. Niba buba munzi itagira gasima, umenye iterambere ntiriraza. Nico gituma twavuze tuti umunwa wose uronka icyo ufungura ntupfa kuronka amahera. Amahera none nayiki? Nayo kugira ngo ivyo ukenye uvyikenuremwo. Nico gituma tuvuga tumupfa kuronka amahera. Ishusho y'iterambere kandi mu gihugu ribonekera aho duca, amabarabara tugenderamwo. Usanze ahantu hari kugendwa n'iminota 10 ukagenda isaha, ucumenya ko iterambere utararishikira. Ishusho niyo iribonekera amabarabara tugenderamwo. Iterambere rabonekera ku ngene aho tubaye hasharijwe, imbere y'inzu ari bisanze atadushugwe, aho nta terambere riba rihashika. Kuko aho iterambere riri usanga ari akarima gahimbaye, usanga hari udushugwe, usanga utuntu twose dusa neza, aho ucumenya ko aho hari iterambere. Hariho nabo babona mu nzu iwabo bafise isima, mbere n'akazu ka sugumwe kari mu nzu, inyuma y'irembo ugasanga hari ishamba, hari igisanze,
hari iyarara hajya ntushaka kuvuga ngo urateye imbere. Abahaciye baravuga bati uyu muntu naho yubatse inzu y'igorofa ntaratera imbere, raba imbere yiwe ingene hasa. Ntuzovuge rero kwibarabara iwawe hadateye amashugwe hari iyarara, ucumenya yuko iterambere ntirashika muri ako karere, kuko naho utunze nturasirimuka. Nitwaba dukeneye kumenya isura y'iterambere ry'u Burundi, tubirabira ku mugwa mukuru. Dukeneye kubona iterambere ry'intara, tubirabira ku mugwa mukuru. Muri iyi komine ya Gitega niyo shusho y'igihugu. Tumenye yuko ngaha turi haziko, turi haziko kugira ngo twirimbure, turabe ubuzima bwacu mu ntara yacu ndetse no mu gihugu cyacu, tubirabe. Uno munsi duhiriwe duhishije, tuwushitse ko hariho ibibazo vyamaze gutorerwa umuti. Wawundi ati ico carakemutse. Ubu ikibazo dufise samahoro, ico carakemutse. Ikibazo dufise subumwe, carakemutse. Ubu twese turumwe, turabarundi, ico carakemutse. Musitanteri yumvise ingene azokwigisha abenegihugu kugira batunge. Ndipfuza cyane yuko mu minsi iza nanje nzovuga ntekanye, kuko nzobona ko abantu bose bamerewe neza ku mutima, kuko ahari inzara haba inzigo. Dushaka ko abenegihugu bose bamererwa neza, hamwe nanje nzogenda ntekereje. None rero ico ndabasaba muri urugendo turimwo, ndabasaba urunani, ndabasaba urunani rwa bose. Wewe iyo ngabirano ufise yikoreshe, kuko ndayikeneye. Mugenza warayikeneye, nanje ingabirano ufise urayikeneye. Tuyihane twese kugira dukorere mu runani. Turi kumwe twese, turi kumwe twese, birashoboka. Birashoboka rero iyo ngabirano yawe umwe wese arayikeneye, na wewe urakeneye ingabirano y'uwundi.